Hnub no peb, hmo no peb mus noj tsuag noj nag tom hav na. Hmo no mus ntaus los ntau heev li na. Peb teb chaws ces muaj muaj kab mob mus ua tsis tau noj ces nyob tsev mus noj, mus cuab nag li no noj xwb na. Hnub no peb ob peb tug kwv tij txiv tub ces peb lam mus noj nag xwb na, peb peb kwv tij mus noj nag na, mus noj tsuag noj nag na. Peb Hmoob sib hu ua noj tsuag no na, tiam sis Hmoob hais lus Hmoob Dawb lawv muab hu ua noj nag no na. Hav, lub hav no peb muab hu ua hav vag no na, tus no tseem ciaj ciaj. Tus koj lub teb pob tsuas. Hmo no peb mus ntaus tsuag tom hav na, lub hav no peb muab hu ua hav vag no na. Ua ib tug tseem nti nti li. Hmo no leej twg xav noj, ua tseem ciaj ciaj suab. Yog leej twg xav noj no ces nyob kis tuaj nrog peb noj na, hmo no peb noj npaum no na. Hmo no peb noj npaum no, nyob kis leej twg xav noj ces tuaj na. Suav saib leej los pes tsawg tug. 110 tug xwb. 110 tug xwb. Tab sis los 110 tug. Yog koj mas teev tsis yog sim hab li. Siab na. Siab na, chim no. Ua los siab. Ib cov mas hau, ib cov mas kib kho na, ho ib cov mas ci kheej, ib cov mas ci kheej, ho npias ntxuag na. Cov me me ko ntxuag. Tej tus no tab tom ci los siav, ua ci kheej ntawd na. Hau npias ntxuag hab na, kua txob no na. Tim ko puab cov Hmoob ko lawv muag maiv xub. Vừa 17 giờ hôm nay luôn đấy. Ci nag kheej xwb na. Được 2 ngày rồi. Tab tom siav na, ntshu ntshu li na, kub lug kub lug na. Được 2 ngày rồi. Npaum no na. Ua vim ua voos li. Hnub no na. Mas ua mas qab. Teev, ib txoov no koj nqhis tsis nqhis. Tus yawm teev no mas koj nqhis peb noj, hmo no ib txoov peb noj nqaj tsuag lawm. Ci kheej, kuv hais no no mas tsam mej nqhis theev koj nto leej tsawm theev mas ib no na. Ib los koob puv nkaus. Haus lawm. Yus yus lug los, no peb yos yos los ib uas coj los peb sawv daws noj los. Yus cov tij laug tom tsev noj ua mas ntau leej mas zoo nqa tuaj li. Koj tsis yog tas noj tsuag no, koj muab qhov ntsev tso no. Tij laug, txiv laug tus tas no, ob tug kua tsis tiag li tuaj ne, ob tug tsis ua mas. Noj lauj. Ua cov no mas. Cov no nag kheej, ib hom quav nag nqaij kis na. Nqa pob xub tuaj los. Los xub li. Hlub los noj pam caug xwb na. Cov mas Kwv tij zoo tag kuv mas qha tuaj cov kwv tij zoo xwb na. Muaj tsuag tau yav no mas cov hluas no mas ntshe cov puav thab mab tas tsis pw hmoov tsev no. Tsis ua li ne. Koj mus kaum hmo puab yoo kaum hmo tas los? Yus nyob tsev kaum hmo ib yam loos toos tej thiab kaum hmo mas peb zag tej. Thaum tav su cov nyuag kawm ntawv tag ces mus tsev mas. Mus txog tsev yuav qaug tsev los? Tuaj txhum nqa ciav tuaj ces hmo hau ces qaug thaum tom zoo ciav zoo ces tus xab mus ntxhab ciav cua tsuag ha tom tsuag los. Tom zoo ciav ces tub tsis xav hab los? Cov tij has cov kwv tsis noog. Tog me nyuam tsaug zog ces ntawm yus tub tsaug chaw hab. Qaug ciav mas tseem Tsis muaj giá trị ntag. Thaum qaug ciav mas yus hwv na, yus muaj hwv na. Qaug ciav mas yav tej sab leeg ua tsaug mej sawv daws. Tseem muaj nuv ha. Sab leeg tau tas tsis lo nuv li. Ub, peb npam npias qhov ntsis khoob no tiag. Anh Trống mời anh. Thiab đấy, thiab đấy. Thauj dlej tod no hos.